Wakil Presiden Jusuf Kalla miselselang indik kawéntenan Indonesia sané kantun darurat narkoba. Parindikan punika kabaosang ring selah galah Wapres ngrauhin pakéling Hari Anti Narkotika Internasional warsa 2019 sané kamargiang olih BNN. Badan Narkotika Nasional mapikéling Hari Anti Narkotika Internasional sané magenah ring Hotel Jakarta Selatan. Puncak pakéling Hari Anti Narkotika 2019 kapikukuhang olih Wakil Presiden Jusuf Kalla. Acara puniki taler karauhin olih Panglima TNI Marsikal Hadi Tjahjanto, Kapolri Jenderal Tito Karnavian, miwah Kepala BNN Komjen Pol Heru Winarko. Manut sambrama wacanaipun, Jusuf Kalla miselselang indik kawéntenan bangsa Indonesia sané kantun kabaosang darurat narkoba. Manut JK, narkoba pinaka pangaon kauripan. JK maosang indik kawéntenan makatah 50% ring lapas kadagingin olih para pecandu miwah panglimbak narkoba. JK taler ngwewehin panglimbakang narkoba mamargi antar saking tengah lapas. Manutin parindikan punika, JK mapangapti majeng samian angga, utamanipun saking krama saha lembaga penegak hukum, mangda sagilik saguluk nambakin miwah ngaonang panglimbakang narkoba. Bahwa hampir 50% daripada isi lapas-lapas, lembaga pemasyarakatan di negeri kita ini diisi daripada pecandu ataupun juga pedagang-pedagang atau pengedar narkoba. Luar biasa. Tapi di dalam penjara pun seperti saya katakan tadi, mereka dapat memperdagangkan bahan yang haram ini. Semua pihak, karena itulah maka semua pihak harus terlibat seperti saya katakan tadi. Keluarga, masyarakat, sekolah-sekolah, tokoh-tokoh agama, dan masyarakat seluruhnya, dan juga lembaga-lembaga hukum kita, karena menyangkut semuanya. Ada tadi memberikan penghargaan kepada lembaga ataupun perorangan yang telah berusaha keras untuk mencapai hal-hal ini. Manut data saking World Drugs Reports, warsa 2018 sané madalang indik United Nations Office on Drugs and Crimes, ngwedarang satak 3,5 yuta krama dunia, utawi 5,6% saking krama dunia, mayusa 15 kantos setiman naenin ngajeng narkoba. Pamekas ring Indonesia, manutin data saking BNN, katureksain prevalensi penyalahgunaan narkoba warsa 2017 kantos 1,77%. Makatah 3.376.115 yuta diri. Sané mayusa 10 kantos 59. Prevalensi penyalahgunaan narkoba majeng pelajar warsa 2018 saking 13 ibu kota provinsi ring Indonesia, akéhnyané 3,2% utawi makatah 2,29 yuta diri. Punika mawinan malarapan antuk pikéling Hari Anti Narkotika Internasional warsa sané mangkin, BNN mapangapti majeng krama mangda nincapang pamikéling pamekas generasi milenial mangda setata waspada indik narkoba. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa.